Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паян Ҫӗнӗ хула микрорайон ҫывӑхӗнче Шупашкар Ҫӗнӗ Шупашкар ҫул ҫине тухмалли хушма ҫул хута кайрӗ. Унӑн тӑршшӗ 750 метр. Ҫӗнӗ хулари лару-тӑрупа паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. Хушма ҫул тата тӗп хулан хӗвелтухӑҫ кӗтесӗнчи ҫул-йӗрпе ӗлӗкхи ГАИ посчӗ тӗлӗнчи автоункӑна тума кӑҫал сентябрь уйӑхӗнче тытӑннӑ. Тӗллеве пурнӑҫлама 100 миллион ытла укҫа тӑкакланӑ. Федерацирен 37 миллион, республикӑран 36 миллион ытларах, муниципалитетран 9 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш автодор пӗрлешӳ ӗҫе виҫӗ сменӑпа йӗркеленӗ, техникӑпа ҫул-йӗр хывмалли технологие пӑхӑнса ӗҫленӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унти ӗҫ пахалӑхӗпе октябрь уйӑхӗнчех интересленнӗччӗ. Ун чухне ҫул хывакан предприяти пур ӗҫе те ноябрь уйӑхӗнче вӗҫлеме шантарнӑччӗ. Чӑн та, ҫул-йӗр ӑстисем мӗн палӑртнине йӑлт пурнӑҫланӑ. Ун тӑрӑх машинӑсем иртнӗ уйӑхрах ҫӳреме тытӑннӑ. Ҫакӑ Ҫӗнӗ хула умӗнчи чи ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшнӑ. Эпир кунта пурӑнма пуҫлани виҫӗ ҫул. Пирӗн пата автобуссем ҫак ҫула хута яни питӗ лайӑх. Мӗншӗн тесен эпир ӗҫе ӗҫрен киле час ҫитме пултаратпӑр. Ну, шанатпӑр, кун пата автобус каясса, троллейбус хӑҫан та пулин каять пулӗ. Кунта пурӑнакансене питӗ ҫак кирлӗ автобус ҫӳрени. Ачасем нумай, пӗчӗк ачасем ку хулара ачасем пӗчӗ нумай. Вӗсем садика ҫӳреҫ, шкула ҫӳреҫ. Вот вӗсене валли питӗ кирлӗ. Михаил Игнатьев Ҫӗнӗ хулари лару-тӑрупа та паллашрӗ. Кунта халӗ хӗрӳ ӗҫ пырать. Строительсем нумай хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклеҫҫӗ. Вӗсем талӑкӗпех тӑрӑшнӑран ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ 240 хваттере ҫынсем паян тесен паян пурӑнма куҫма пултараҫҫӗ. Шалти ӗҫсене вӗҫленӗ. Ҫитес ҫул тата 400 хваттер тумалла. Унта Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем тата патшалӑхӑн социаллӑ ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ курма пултаракан ҫынсем тӗпленӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Канаш хулин администраци пуҫлӑхне Родион Мясникова тытса хупни пирки паян официаллӑ хыпар ҫитрӗ. Эпир республика программӑн ытларикунхи кӑларӑмӗнче хула пуҫлӑхӗпе унӑн финанс енӗпе ӗҫлекен ҫумӗн Яковлевӑн кабинечӗсене ухтарни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Шупашкар хулин Ленин районӗн сучӗн пресс-службинчен хыпарланӑ тӑрӑх, Канаш хулин администраци пуҫлӑхне ФСБн Чӑваш Республикинчи управлени ыйтнипе арестленӗ. Мясников уйрӑмах пысӑк ултавлӑ ӗҫсем тунӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ку статьяпа 10 ҫул таранах ирӗксӗр хӑварма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе Родион Мясникова следстви изоляторӗнче икӗ уйӑхлӑха, ҫитес ҫулхи февралӗн тӑваттӑмӗшӗччен тытма йышӑннӑ. Федераци налук службин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗнче ӗҫленӗ Аркадий Дергачева Чӑваш Республикин Аслӑ сучӗ паян виҫӗ ҫуллӑха ирӗк прависӗр хӑварма йышӑнчӗ. Суд Аркадий Дергачев тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе вӗҫне ҫитерсе должноҫ полномочийӗсене ӳстернине ҫирӗплетсе панӑ. Вӑл Чӑваш Енри налук инспекцийӗн ҫурчӗсенче юсав ӗҫӗсем ирттернӗ чухне патшалӑха 9 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх сиен кӳнине палӑртнӑ. Уголовнӑй ӗҫ материалӗсем 38 томлӑх пуҫтарӑннӑ, 150 ытла свидетеле ыйтса тӗпченӗ. Саккунсӑрлӑх ҫӑмхине сӳтсе явмашкӑн федераци монополие хирӗҫ кӗрешекен пирӗн республикӑри службине строительство министерствин специалисчӗсене те явӑҫтарма тивнӗ. Аркадий Дергачева колони поселение ӑсатма йышӑннӑ. Хальлӗхе республика Аслӑ сучӗн приговорӗ вӑя кӗмен-ха. Ӑна хирӗҫлесе айӑплакан Раҫҫей Аслӑ судне кассаци ҫӑхавӗпе тухма шутлать. Ҫитес ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен пирӗн ҫӗршыври чи пӗчӗк ӗҫ укҫи виҫи 13% ӳсмелле. Уйӑхне вара вӑл 5205 тенкӗпе танлашӗ. Раҫҫейӗн ӗҫлевпе социаллӑ хӳтлӗх министерстви шучӗпе кӑҫалхи апрель уйӑхӗнче 5000 тенкӗрен сахалрах шалу илекенсен йышӗ ҫӗршывра пӗр миллионран кӑшт ытларах пулнӑ. Е ку вӑл экономикӑра ӗҫлекенсен 2 процентне яхӑн. Вӗсенчен ҫурри бюджет сферинче тӑрӑшакансем. Федераци бюджечӗн проекчӗпе килӗшӳллӗн пурӑнмашкӑн кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫине палӑртнӑ. 2013 ҫулта вӑл 6000 тенкӗпе танлашмалла. Владимир Путин президент потребитель карҫинкки ҫинчен саккун алӑ пуснӑ. Ун виҫине пилӗк ҫулта пӗрре ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫитес ҫулхи январӗн пӗрремӗшӗнчен саккунпа килӗшӳллӗн Раҫҫейре пурӑнакана ҫулталӑкне 126 килограмм ҫурӑ ҫӑкӑр тата кӗрпе, 100 килограмм ҫӗрулми, 60 килограмм улма-ҫырла, 114 килограмм пахча ҫимӗҫ, 50 килограмм аш тата 18 килограмм ҫурӑ пулӑ, 290 литр сӗт тата 210 ҫӑмарта кирлӗ. Ачасене пируспа эрех-сӑран сиенӗнчен упрас ыйтӑва патшалӑх пысӑк тимлӗх уйӑрать. Ҫак тӗллевпех табак туртассине чакарасси ҫинчен калакан федераллӑ саккуна йышӑннӑ. Вӑл еплерех пурнӑҫланине тӑтӑшах тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва усал витӗмрен сыхласси паянхи куншӑн чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Табак туртассине чакарасси ҫинчен калакан федераллӑ саккун вӗрентӳ, культура е спорт заведенийӗсенче тата вӗсен ҫумӗнче пирус сутма чарать. Унпа суту тӑвакан лавккасен, шкулсемпе ача сачӗсенчен 100 метртан ҫывӑхра вырнаҫмалла мар. Саккун еплерех пурнӑҫа кӗрсе пынине тӗрӗслес тӗллевпе тӑтӑшах ятарлӑ рейдсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Мускав район администрацийӗ те вӗрентӳ заведенийӗсен ҫывӑхӗнче 96 лавкка тупса палӑртнӑ. Вӗсенче пирус сутнипе сутманнине тӗрӗсленӗ. Район администраци пуҫлӑхӗ Андрей Петров палӑртнӑ тӑрӑх, лавкка хуҫисене пӗрре кӑна мар асӑрхаттарнӑ пулин те пурпӗрех саккуна пӑхӑнманнисем тӗл пулаҫҫӗ. Паянхи куна илсен вӗсем вуннӑна яхӑн. Вӗсенчен пӗри Красин урамӗнче вырнаҫнӑ квартал лавкка. Вӑл ача сачӗ ҫумӗнчех, ҫул урлӑ кӑна вырнаҫнӑ. Юнашарах ача-пӑча вылямалли лаптӑк та пур. Ҫапах та эрех-сӑрапа пирус сутакан лавкка ҫумрах пулни кунта пурӑнакансене пӗрре те чӑрмантармасть иккен. Магазин питӗ кирлӗ пире. Эпир пенсионеркӑсем таҫтах кайса ҫӳрем. Ун пӑрлак, например. А кунта чупса аннӑ. Хамӑр килте, хамӑр пӳртре ҫапла магазин пурри пире питӗ лайӑх. Ак сӗтне те унта илетпӗр, ҫӑкӑрне те, фруктисене те унта илетпӗр эпир. Таҫта ҫӳреместпӗр. Ну, туртмалли пирки, конечно. Анчах мӗнле каламалла, кашни ҫын хӑй шутлатӑр. Туртмалла ун туртас ҫук-и? Хӑйӗн мӗнӗшӗн, здоровьешӗн, хӑйӗн сывлӑхӗшӗн хӑй шутлатӑр. Пире магазин кирлӗ. Конечно, ҫак ача сачӗпе юнашар пулни япӑх, конечно, ачасем пӑхаҫҫӗ, кураҫҫӗ. Ачине ашшӗ-амӑшӗ упраса тӑмасан, паллах, усал витӗм серепи хӑйӗн ӗҫне тӑватех. Ҫапах та патшалӑх йышӑннӑ саккун та ҫак ӗҫре пысӑк пулӑшу кӳмелле. Йӗркене пӑхӑнман лавкка хуҫисене явап тыттаратпӑр, палӑртать Мускав район прокурорӗн аслӑ пулӑшуҫи Сергей Селезнев. Саккуна пӑхӑнма хӑнӑхса ҫитиччен вара хӑй тӗпренчӗкӗшӗн ашшӗ-амӑшӗн пӑлханма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ ҫул каҫне ирттерме республикӑри культура керменӗсем, пултарулӑх ҫурчӗсем хатӗр. Ҫакна тӗрӗслеме чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсем тӗрӗслев рейчӗсем йӗркеленӗ. Паян вӗсем Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче пулчӗҫ. Да. А это перезаряженный. Чи малтанах МЧС ӗҫченӗсем керменти акт залне пӑхса тухрӗҫ. Унта пушар тухни ҫинчен систерекен аппарат, ҫулӑма сӳнтерекен оборудовани, эвакуаци планӗ тата саппас алӑксем уҫӑ пулмалла. Ҫавӑн пекех пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ӗҫченӗсем уяв ирттерме ирӗк панӑ хутсене пӑхса тухрӗҫ. Кунта мероприяти хӑҫан иртнине, миҫе ача килнине, кам яваплӑ пулнине палӑртмалла. Ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче тӗрӗслекенсем ҫитменлӗхсене тупса палӑртмарӗҫ. Анчах та рейд кунпа ҫеҫ вӗҫленмӗ. Уяв умӗн чӑрӑша мӗнле вырнаҫтарнине килсе пӑхӗҫ. Ун валли ятарлӑ правилӑсем пур-ҫке-ха. Чӑрӑш ан ӳктӗр тесен ӑна ҫирӗп, маччаран пӗр метр лутрарах вырнаҫтармалла. Гирляндӑсем заводра кӑларнисем пулмалла тата вӗсен лампочкисем 25 ваттран иртмелле мар. Керменте бенгали ҫуртисем, хлопушкӑсем усӑ курма юрамасть. Кашни комнатӑсенче это датчиксем лартса пӗтернӗ. И вӗсем мӗнте пулин пулас пулсассӑн, пожар е вӑрӑсам кӗрес пулсассӑн, унтан датчикран килет ҫак упульсам ҫине сразу сигнал. И тытӑнать это лампочкӑсем это ҫунма тытӑнаҫҫӗ и звуковой сигнал. Ача-пӑча культура керменӗнче кунсерен тӗрлӗ мероприяти иртет. Кашни кун кунта халӑх тулли. Ҫавӑнпа та кермен ӗҫченӗсем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн хатӗрӗсене тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул пирки те манмаҫҫӗ. Уяв ирттерме ирӗк паракан хутсене йӗркене кӗртсе ҫитернӗ. Пожарный гидрантсем, пожарный комплекссем пин уже оборудованы пурте, хӑвӑрах куртӑр ӗнтӗ. Пур ҫӗрте те огнетушительсем это лараҫҫӗ, тӗрӗсленисене уже ҫӗннисем те пур. Пожарный рукавсам, столсам пурте ҫӗнӗ, кӑҫал тоже илсе где-то 10 000 таран пӗтерсе укҫа темелле. Уяв вӑхӑтӗнче керменте пушар хӑрушсӑрлӑхне тӗрӗслекен ҫынсене палӑртаҫҫӗ. Кашни алӑк патӗнче отдельно темелле тӑрать ҫын руководить туса. Е хам яланах сцена хыҫӗнче самый ответственный вырӑнта тӑрап. Мӗнле калама, пожарный комплекс ҫумӗнче, прямо огнетушитель ҫумӗнчех темелле. И пожарный рукав ҫумӗнче, если мӗнте пулин пулах пулсассӑн, е ӑна начал уҫап та уже применять тӑвап. Пожарный безопасности хирӗҫ каламалла ҫын. Республикӑра ҫакнашкал 870 ытла культура керменӗ. Вӗсене декабрӗн 20-мӗшӗччен тӗрӗслесе ӗлкӗрмелле. Паянхи куна пултарулӑх ҫурчӗсен 60 процентне ытла тӗрӗслеме ӗлкӗрнӗ. Пысӑк ҫитменлӗхсем тупса палӑртман. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Козлов. Чӑвашсем каллех Турцие кайса хӑна пулса килнӗ. Комсомольски районӗнчи Кӗтне халӑх вокал ушкӑнӗ ятарлӑ программа хатӗрлесе юрӑ-ташӑ уявне хутшӑннӑ. Турккӑ халӑхне чӑваш юрри-ташши питӗ килӗшнӗрен пирӗн артистсене час-часах йыхравлаҫҫӗ унта. Турккӑсем час-часах халӑх юрри-ташшисен уявӗсене ирттереҫҫӗ. Унта кашнинчех тӗрлӗ ҫӗртен килнӗ пултаруллӑ ҫынсем хӑйсен халӑхӗн культурине кӑтартаҫҫӗ. Калӑпӑр, хальхинче урам тӑрӑх утса тухмашкӑн Индирен, Японирен, Украинӑран тата ытти ҫӗрсенчи 33 ушкӑн хутшӑннӑ. Пирӗн чӑвашсене ытти чухнехи пекех тӑвӑллӑн ал ҫупса кӗтрӗҫ турккӑсем. Турцинче пурӑнакансем питӗ тӗлӗнмелле кӗтсе илчӗҫ. Каласа пӗтерме те ҫук. Мӗншӗн тесен эпир хамӑр программӑна ҫавӑн пек юрӑ-ташӑсем кӗртрӗмӗр, туйпа ҫыхӑннисем, туй элеменчӗсене кӑтартрӑмӑр. Вара ҫак программӑна эпир куракансем ӑнланаҫҫӗ тесе те шутламан. Унта ҫакӑн пек шӳтлӗ самантсем пур. Каччӑ хӗр илме килет те унта суя хӗр ларать. Суя хӗр хыҫҫӑн кӑна чӑн-чӑн хӑйӗн хӗрӗ тухать. Ҫак суя хӗре кӑтартнине кӑтартма тытӑнсан каччӑ ӑна йышӑнманнине вара питӗ ӑнланса илчӗҫ те ҫавӑнта кулса ячӗҫ. Вара питӗ вӑл пире ҫав таранччен савӑнтарчӗ. Вӗсем ӑнланса алӑ ҫупса ячӗҫ. Кӗтне ушкӑн пур халӑха та хӑйӗн илемлӗ тумӗпе кӑна мар, хӑйне евӗрлӗ пултарулӑхӗпе те илӗртрӗ. Ытти ҫӗрти халӑхсеннипе танлаштарсассӑн пирӗн чӑваш ташшисемпе юррисем чӑнахах та уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ҫапах та хӑш-пӗр енӗпе пӗрпеклӗхсем те пур. Калӑпӑр, ҫак ташӑ элеменчӗсем турккӑсен те пур. Чӑваш халӑхӗн культури питӗ анлӑ та пуян пулнипе Альбина Юрату поэт тата журналист яланах мӑнаҫланать. Вӑл нумай ҫул пирӗн республикӑри халӑх ушкӑнӗсене тӗрлӗ хуласене тата ют ҫӗршывсене ертсе ҫӳрет. Кӗскен каласан, пирӗн халӑха тата тепӗр картлашка ҫӳлерех ҫӗклет. Унта кайнӑ чухне эпир, паллах, хамӑрӑн халӑх юррисене илтӗмӗр, халӑх такмакӗсене илтӗмӗр. Кириле Кумая, Ҫӗнӗ ял, такмаксем, кӗсем пурте пирӗн енче юрлакансем тата ытти чӑваш районӗсенче юрлакан юрӑсем. Вӗсене, паллах, хамӑр евӗрлӗ тунӑ, хамӑр евӗрлӗ аранжировка тунӑ. Кӗтне вокал ушкӑнӗ ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Вӗсем ҫитес вӑхӑтрах ҫӗнӗ программӑсем хатӗрлеме пуҫлӗҫ. Турцири юрӑпа ташӑ уявне тепрер хут хутшӑнма кӑмӑл пур вӗсен. Ушкӑнӑн тӗп тӗллевӗ – манӑҫа тухнӑ чӑваш юррисене ҫӗнӗ вӑй парасси. Шутламастӑп ҫырмасене шыв ҫине, сӑмаха вӗҫтерме ҫиле май. Ӗмӗтпе шухӑшпа пӗрешкел ҫынсене пурнӑҫра тӗл пулма ҫӑмӑл мар. Ӗмӗтпе шухӑшпа пӗрешкел ҫынсене пурнӑҫра тӗл пулма ҫӑмӑл мар. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Альбина Юрату. Юнашар утиччен пӗрмаях эпӗ пулнӑ пӗччен. Чӑваш гидрометцентрӗ пӗлтернӗ тӑрӑх декабрӗн 6-мӗшӗпе 7-мӗшӗнче республика ҫулӗсем питӗ вӑйлӑ пӑрланса лараҫҫӗ. Ҫанталӑк условийӗсене пула ҫула тухма та хӑрушӑ пулать. Ҫул-йӗрпе коммуналлӑ службӑсен ӗҫӗ кӑткӑсланнӑран аварисен шучӗ ӳсме пултарать. Транспортпа ҫӳремешкӗн йывӑрлӑхсем сиксе тухӗҫ. Ку вӑл федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулсене те, вырӑнтисене те пырса тивет. Ҫулсем пӑрланса ларасси пирки район-хула администрацийӗсене, гражданла оборонӑпа чрезвычай лару-тӑру службин вырӑнти уйрӑмӗсене, коммуналлӑ предприятисен дежурнӑй диспетчер службисене пӗлтерсе хунӑ. Автотранспорт предприятийӗсен ертӳҫисене, маршрут таксийӗсен хуҫисене, халӑха турттаракан автомобильсене ҫак кунсенче уйрӑмах питӗ пысӑк тимлӗх уйӑрмашкӑн хушнӑ. Администраци пуҫлӑхӗсен сиксе тухма пултаракан инкек сирмешкӗн авари службисен ҫителӗклӗ таран ҫынсемпе те хушма техника хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме хатӗр пулмалла. МЧС пурне те пӑрлӑ ҫул ҫине асӑрхануллӑ пулма сӗнет. Инкек тухсан ахаль телефонпа 01, мобильлӗ телефонпа 112 номерпе шӑнкӑравлама ыйтать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлар.